ميد الليل. ميد الليل يقولوا لي راك في الليل تفجع، راك تبين لك كي ميد الليل وناين بان كي هكا. البنكروز كنت ضعيف واحد، كنت ضعيف تو الواحد بدا يستكرش يعني. بدا نستكرش من الثقافه يعني. Les trois temples des trois divinités séparés. Chaque temple a son dieu. Voilà. Le père c'est Jupiter, toujours au centre de la vie, des temples. À gauche c'est Junon, c'était la mère, Minerve la fille. Et chez les Grecs, Jupiter c'est Zeus, Junon c'est Héra, Minerve c'est Athéna. Voilà. C'est les mêmes dieux, mais ce n'est pas le même nom. D'accord. Et tout autour, les boutiques. Et les murs là, à droite et à gauche, sont des murs construits par les Byzantins pour faire la fortification de la ville. Ils ont pris les pierres romaines pour faire la fortification de la ville. D'accord. Allez. Les boutiques de quoi? Les boutiques, chacun son boulot. Chacun son boulot, des bijoutiers, Ça dépend du métier. Des métiers. Bien sûr, des métiers, bien sûr. Surtout les vendeurs de bijoux. C'est ça qu'on trouve beaucoup de bijoux. Donc au milieu, c'est Mohamed, c'est Jupiter, le père, Junon, la mère, Minerve, la déesse de la beauté et des arts, c'est le dieu le moins conservé. Donc la mère. Et derrière, هذه خدمة الجروب تاع لامافي اليوم، دونك باش نخمو في مينيرف باش نعملوا معاه. oui. Minerve, ça énerve. Ça m'énerve. دونك باش تعملوا دورة شوية في اللي فروم. ماما
على ولا شمانا انه من